Sekretáriu-Jerál ONU apela ba mundu atu utiliza enerjia renovavel, tanba la fó efeitu ba estufa no ekonomikamente baratu. Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, António Guterres, iha nia diskursu lansamentu relatóriu ida iha Nova Iorke, apela ba mundu atu utiliza enerjia renovavel, hanesan painel solár, enerjia anin no sira seluk tan. António Guterres destaka mudansa klimátika ne'ebé mak akontese afeta ba mundu, liuliu nasaun vulneravel sira, nune'e apela ba mundu atu utiliza enerjia renovavel no diminui utiliza enerjia fósil, tanba enerjia fósil sai hanesan kauza prinsipál ida ba mudansa klimátika. Enviadu Espesiál Timor-Leste ba asuntu klimátika hateten, enerjia renovavel la fó efeitu ba estufa, ekonomikamente baratu kompara ho enerjia fósil. Implikasaun utilizasaun enerjia renovavel ba Timor-Leste mak primeiru, karik sei hamosu enerjia ne'ebé maka habelun ho ambiente, la estraga ambiente nia kualidade, katak jenera karik eletrisidade ka forsa enerjia ba ita hotu, maibé la hasa'e emisaun gás efeitu de estufas ba iha atmósfera. Por ezemplu, enerjia solár ne'e bele hasai roman ba ita, maibé la konsege hasa'e gás efeitu de estufas ba iha atmósfera. Benefísiu Timor-Leste ninian, ou ka benefísiu ne'ebé Timor-Leste sei hetan kuandu ita aplika enerjia renovavel ne'e, ita dehan katak ita sei hetan enerjia ne'ebé maka ho folin ki'ik, karik horisehik ka rua, governu Timor-Leste asina ona akordu ho kompañia balu sira iha li'ur atu monta duni enerjia solar panel iha parte Laleia, karik Laleia ho Manatuto nia klaran ne'e, ho kapasidade boot uitoan kuaze 75 karik megawatt hanesan ne'e, kapasidade boot. I depois sira espera katak enerjia nia rezultadu sei fa'an ba komunidade ne'e ho folin ki'ik uitoan. Agora daudaun ne'e 12 centavos, i aban-bainrua sira hakarak hatun to'o fali 6 e tal centavos. Ne'e di'ak ida. Seluk tan maka utilizasaun enerjia renovavel ka aplikasaun enerjia renovavel iha Timor-Leste sei kria servisu foun, kampu de servisu foun ba ita ninia ema sira husi Timor. I la'ós ida-ne'e de'it maibé karik ita ninia ema sira Timor mós bele hetan oportunidade atu utiliza enerjia renovavel hanesan commodity ida bele fa'an ba malu, ne'e mós di'ak. I, mas importante liu maka kria kampu de traballu foun ba timoroan, atu bele karik hetan rendimentu uitoan ba sustenta sira-nia família. Utiliza enerjia renovavel nu'udar parte ida husi Akordu Klimátika Paris, adopta iha tinan 2015, ne'ebé kobre mitigasaun, adaptasaun no finansiamentu ba mitigasaun mudansa klimátika. Dadus husi Ajénsia Internasionál Enerjia hatudu, enerjia renovavel husi painel solár 41%, baratu liu enerjia fósil ka enerjia husi anin, 53%, baratu liu kompara ho enerjia fósil. Ekipa kobertura, GMN.